Sele iminyaka esithandathu lo mmandla equbisana nembalela. Amanzi ashokoxile kuluntu nakwimfuyo. Ukufumana amanzi phantsi komhlaba yenye yeendlela zokuphila. Kwaye iziko eMotsepe Foundation kulapho lingenelela khona. We realize that people in rural communities in South Africa have no access to clean, safe water. We therefore decided to commit some of the funds that were pledged by the Motsepe Foundation as well as African Rainbow Minerals and Sanlam towards drilling boreholes and finding water to ensure that people have clean drinking water. Ukanti eliziko libambisene nenkokheli zomthonyama ukufumana isombululo kule ngxaki. Urhulumente eyedwa akanakuze akwazi ukufikelela kubo bonke abantu. Yiyo loo nto kubalulekile into yokokuba amaqumrhu anjengala kubekho indlela yokusebenzisana nokubambisana ekuphuhliseni impilo nentlalo yabantu. Ke sihlale nenyanga ezibalekayo singenawo amanzi, sihambe soreporta kumasipala athi hayi konakala upipe, hayi engine eyonakeleyo. Abahlali balommandla bamemelela ukuba namanye amaziko kunye neenkampani zabucala ukuba nazo zidlale eyayo indima kulomba. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kwilali iGwali kwiphondo leMpuma Koloni.